Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, ute naute, tuni-in pawlpi in John the Baptist i suahna pawi lianpi lungdam tak le nasiatakin hong bawlpih hi. Pawlpi biakna kum sungah suahna pawi pen tampi kibawl lo hi. Tua suahna pawi tampi bawl lo ahih manin pawlpi in i leitung nuntakna thupi sak lo hiam cih zong i dong nuam kha ding hi. Pawlpi in hih leitung nuntaknate a thupi sak lo hi lo zaw in, tua sangin a thupi zaw tawntung nuntakna om lai hi cih hong hilh nuam hi zaw hi. Tanglai pawlpi masate, Khristian masate in a suah ni uh sangin a sih ni uh thupi sak zaw in, pawi ni ci-in limbawl mahmah in, tua ni pen Dies Natalis, the birthday to heaven, vantung gam sung lutna ni ci-in pawite na bawl uh hi. Ei Khristiante adingin tawntung nuntakna thupi mahmah in i upna le i lametna lian penpen zong ahi hi. Pawlpi biakna kum sungah suahna pawi thum bek kibawl hi. Tuate in a khatna tuni-a i bawl pawi lianpi ahi John the Baptist i suahna pawi. A nihna ah September ni 8 ni-a i bawl Tonu Maria i suahna pawi le December kha 24 ni-a i bawl Topa Jesu, Pasian Tapa mihing suahna pawi, Christmas pawi lianpite ahi hi. Tua i bawl pawite khat le khat kizopna le khiatna nei mahmah in thupi mahmah hi. Tuni-a i bawl John the Baptist suahna pawi lianpi le Christmas pawi lianpi pen a kizopna tampi tak zong kimu thei hi. March kha 25 ni-in vantungmi Gabriel in Tonu Maria tungah nau na pai ding hi cihna thu a zaksak ni-in pawi lianpi pawlpi in hong bawlpih hi. Tua ni-in vantungmi Gabriel in Tonu Maria tungah a gensawn in ah, tu-in na sanggamnu zong nau a pai zawh kha 6 pha ta hi, ci-in gen hi. Tua vantungmi Gabriel in Tonu Maria kiangah Kha Siangtho vangliatna tawh nau na pai ding hi, ci-in thu a zaksak laitakin ama sanggam, a zaksak ni-in ama sanggamnu in nau a pai zawh kha 6 pha khin ahih mah bangin a kha 9 a cinna ni tuni June kha 24 ni-in eite in John the Baptist suahna pawi lianpi a bawl i hi hi. Bang hangin tuni-in John the Baptist suahna pawi lianpi pen lungdam takin bawl i hi hiam i cih tak ciangin John the Baptist in i ngakngak, i lamet mahmah Messiah hong pai nadingin a genkholpa le lam a sialpa hi-in, i Gumpa, hong honpa mite in kilawmtakin a san theih nadingun kisikkikna thu a tangkopa ahih man ahi hi. Tuni-in pawlpi in ei mimal khat ciat hih pawi i bawlna ah Misiangtho John the Baptist in ama tavuan, ama mawhpuak ahi leitung mite tungah Gumpa Honpa Topa Jesu a tangko mah bangin i kim i pam a om mite tungah eite in zong i Gumpa i Honpa Topa Jesu i tangko nading le i Gumpa i Honpa Topa Jesu pen i lungsim takpi tawh i san mah bangin mite in zong a san theih nadingun Misiangtho John the Baptist in lam a lah mah bangin eite in lam i lah nadingin hong hanthawn ahi hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 1 a neu 57 pan 66na sungah Pa Pasian in Zechariah kiangah ama min in John hi ding hi a cih mah bangin eite khat ciat khat ciat zong Misiangtho John the Baptist mah bangin Topa Pasian hoihna, Topa Pasian citnate mite tungah i lah ding le Misiangtho John the Baptist in leitung khuavak ahi Topa Jesu pen mite tungah a lah mah bangin eite khat ciat khat ciat in zong i lah ding hong hilh ahi hi. Tua banah ei Khristian khat ciat khat ciat zong Mate a lian 5 a neu 14na sungah note in leitung khuavakte na hi uh hi ci-in Topa Jesu in a gen mah bangin mite adingin khuavak i hih nading hong hilh a, Mi Siangtho John the Baptist suahna hangin Zechariah te nupa le a sanggam, a u a naute a lungdam mah bangun, eite khat ciat khat ciat hangin i kim i pam a mite lungdamna i hih theih nading zong hong hilh ahi hi. Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia ta hen.